Namhlanje I am rich because Christ Jesus. Ha-a, ungakhangela imali. I am rich, ndigcwele ubuthixo bukaThixo. Yandiva? Ndigcwele nto ubuthixo bukaThixo. Into ndiyayifungela ifezeke, ngoba uYehova uthe ngeke ndikulahle, ngeke ndikushiye, ndiyoba nawe. Athi uDavide, uYehova ngumalusi wam, andisweli lutho. Athi uDavide, undithunezela amazinanga okuphumla, uyawubuyisa umphefumlo wam, intlungu ebendinazo ziyaziphelisa, abuyisa umphefumlo, umphefumlo wonwabe, ngoba khona imiphefumlo ngonwabanga emizimbeni yayo. Isekhona, isekhona ebusuku, isekhona khona imiphefumlo ethi ngoku isemzimbeni ayonwaba. That is why abanye xa belele, ngoba uyawudinga umoya, xa belele bazibona abanye betshona emanzini, bazibona abanye bebhabha phezulu, bazibona abanye besiwa emaweni. Ubona into ezifani ngoba uvuka usothuka ekuseni because udinga umoya kaThixo osobulala inzonzobila. Qala impilo yakho ulala ubuthongo bungaxoxisiwe. Anengona ndihlabelela ndithi ndizomkhonza uYehova, ithe kungathi ndithi ndiyazi Nkosi zoyilungisa indlela yam, indlela yam, ndiyazi Nkosi izoyilungisa indlela yam, indlela yam, uma ngihamba ongcwele ndiye kokubi ndenzokuhle, ndiyazi Nkosi indlela yami, indlela yam, indlela yami, indlela yam. Uma Ngihamba ngokugcwele, ndiye kwakubi ndenzokuhle, ndiyazi ndiyazi Nkosi uzoyilungisa indlela yam, indlela yam. Ndahlala bafowethu, singandihambela uhle zosendini, ndiyakholwa ngathi akulungi osente, ndiyakholwa. Ndahlala, ndanyamezela, ndahlabela le ngoma kancane ethi izayilungisa indlela yam. As long as mna ndingahambi ngobubi, ndihamba ngokulunga.